Dee cäŋ Monday go̱o̱rä dee la kam dämaar. Gatdu Kuɔny jɛ nɛ, you're welcome. Ya, naŋɛ Monday bä Tuesday wä naŋ kɛnɛ Wednesday. Okay, okay. Kä gɔaa. Gɔaa, kä Monday ruacɛ kɛ Meet the Psalmist. Monday la bä dee kɔn rom kɛ nɛy te ca diit, te ca gɔ̱rä kɛn. Kɛ kɔr kä mi canɛ diit canɛ kɛ jek kɛ täämɛ ruac kɛ kui̱ tekä dan diaal kɔn naath. Kä ciɛ kui̱ tekä dan kä rɔɔdɛ bä. Ruac ni kɔn kɛ Kuoth, kä ruac Kuoth bä kɛ rɛydan, rɛy ŋukä, rɛy din ti̱ti̱. Dee kɔn rɔ cu thiec kä ŋa̱ni te gɔ̱r kɛn diit ti̱ti̱. Ɛnɔnɔ. Kɛ dɔŋ ŋäc kɔn cak din kɔn. Kä Adventist hymnal ɛn täämɛ te kɔn kɛ more than 700 plus, 800 plus songs. Kɛn 800 plus songs ti kɛt kɔn kɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn gɔ̱a̱rä kɛ nɛy ti gööl. Tekɛ nɛy ti ca diit ca kɛ gɔ̱a̱rä kɛn gua̱a̱th ɛ tekɛ rɛy cuc kä. Kɛ nɛy ti ca diit ca gɔ̱a̱rä kɛ gua̱a̱th mi ci lɔcdiɛn jɛ tɛth thi̱n. Kɛ ram mi ci lɛ go̱o̱r ni jɛ bä ɛn ɣöö bɛ moc ni rɔɔdɛ kɛ chapter kɛl rɛy bok diit ti. Ɛn ɣöö bɛ wä lat ni jɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ diit la lat kɔn kɛ praise to the Lord Almighty, the King of creation. Ɛnɔnɔ. Kɛn diit tha̱a̱ŋkiɛn la kap kɔn kɛ according to tha̱a̱ŋ tëë kä bä rɛy ŋukä, rɛy bok diit gua̱a̱mɛ. But diit in cɔl kɔn kɛ diit la 150 tin ca gɔ̱r kä Psalm. Te nɛy ti ŋuan, te nɛy ti ŋuan ti ci gɔ̱a̱r thi̱n. Ca wä kuäär ni David. Jɛ ram mi ci ciötdɛ cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ rɛy bok diit gua̱a̱mɛ la bä cɛ diit ti ŋuan cɛ kɛ lɛ di, cɛ diit ti ŋuan cɛ kɛ gɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Kä cɔal kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ nyin cäk diit in com com ni jɛn kä Israel la bä cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ la bä ram mi cɛ diit ti com com ni gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ cak rɛy ŋukä, rɛy bok diit ca gɔ̱r the sweetest, the sweet psalmist of Israel. Ɛnɔnɔ. New Testament bä kiɛ ruac Kuɔth thia̱k ɛmɔ cɛ lar bä ni ɣöö David ram kɛl kä nɛy te ca bok diit te ca kɛ gɔ̱r, ca kɛ gɔ̱r ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. Mi Gatdu Kuɔny mi dee kɔn nyɔk luäk kɛ nyɔk kɛ Matthew cio̱k 22, verse 43 wä kä 45. Jɔw dɔ̱ŋ ti kä mi̱etdä. Gɔaa, Matthew cio̱k 22, verse 43. Lar jɛn ɛ. Cuɛ kɛ jiök i̱, kä ɛ kui̱ ŋukɛ cɔl David ɛ i̱ Kuäär ni Kuoth mi ruac kɛ Yiëë Kuɔth wëë i̱, ci Kuäär ni Kuoth Kuäärä jiök i̱ nyuuri kui̱ cueecdä, amäni mi cä ji̱ tɛɛru la̱th ciökniku. 44:5. Kä mëë cɔl David jɛ i̱ Kuäär ni Kuoth, kuɛ la gatdɛ i̱di? Gɔaa lɔ, gɔaa, gɔaa mi lat kɔn gɔaa mi use kɔn as a reference. Ɛ ɣöö i̱ ci Yecu cɛ book of Psalm cɛ refer to ɛn ɣöö mëë ci David ɛ lar ɛnɔnɔ. Mi lo̱n ɣöö ŋu news ɛ kɔn ɛ tämɛ, news Yecu kɔn ni ɣöö ɛn book of Psalm kiɛ book di̱n ɛmɛ. Ram kɛl kä nɛy tëë gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛnɛ ŋa̱ni ɛ David. So ɛn tämɛ jɔɔc ɛn ɣöö David ram kɛl kä nɛy tëë gɔ̱a̱r kɛ book. Duŋdɛ ɣöö tha̱a̱ŋ di̱n ti ŋuan bä. Ciɛ David gɔ̱a̱r kɛ mɔ, tha̱a̱ŋkiɛn gɔ̱a̱r kɛ ji̱ Levi. Kɛ ji̱ Levi rɛ kɛ nɛy tëë rɛy temple kä kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Dee kɔn ɛmɔ ji̱ kä Psalm 50 kɛnɛ Psalm 73 ɛn ɣöö wä mäni Psalm 83. Ɛn ɣöö gɔ̱a̱r kɛ gan mandan ca jiök mi nan ɛ David yɛn ciɛ muɔɔri. Ɛn ɣöö luɔcɛ Kuoth Nhial tɛth lɔaac. Asaph ram kɛl mi ci, mi kɛnɛ gan mani ti ca buk di̱n mi cikɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋ bokni bä. Ce̱tkɛ Psalm 42, Psalm 44, kɛ 47, 49, mäni, ɛ wä mäni 87. Tɔ̱tɔ̱ni bä gɔ̱a̱r kɛ gat Kora. Ɛnɔnɔ. Gat Kora kɛ kuayni rɛy luaak Kuɔth bä kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Tha̱a̱ŋ bokni, tha̱a̱ŋ di̱n bä gɔ̱a̱r kɛ Haman. Ɛ ci mɔ Haman kɛnɛ Mordecai mi yɔ, this is a different Haman. Ɛnɔnɔ. Kɛ canɛ ruac kɛ kui̱ Haman mi nan kɛnɛ alaŋ change in the same guy. Ci dit yɛ gɔ̱r guamɛ. Ɛn Haman ɛmɛ Ezrahite, but Haman ɛ ruac kɔn ɛ ram mi dɔŋ. Ram mi dɔŋ wä mi ci gɔ̱r bä ɛ Ethan. Ɛnɔnɔ. Amäni Solomon bä cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ din dee cɛ gɔ̱r. Inɔ bä mäni Moses cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ din dee cɛ gɔ̱r. Mi lo nɔ bok din te mɛ jɔɔc ɛlɔŋ ni wä tekɛ nɛy ti ŋuan diaal ti ci gɔ̱a̱r thin, cɛ tekɛ kuayni ti ci gɔ̱a̱r thin. Kɛ duŋdɔ kɛn diaal kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti ca buth ɛ yiëë Kuɔth kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn dit ti dee kɛn kɛ lɛ di, dee kɛn kɛ gɔ̱r. Ɛn ɣöö talent diɛn nɛy ti ni cikɛ talent diɛn kiɛ cikɛ muc diɛn ci kɛn kɛ use kɛ lat Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kɛ nɛy ti la ji̱ ŋäthä. Dee kɔn mɛ tɔt nyɔk kɛ bakɛ nyɔk kä bok din, Psalm 25 verse 1 to 5. Mi dee kɔn nyɔk kɛ luäk bok din 25 verse 1 to 5. Psalm 25 verse 1 to 5, JJ. Psalm 25, 25? Verse 1 to 5. Okay. So, oh, ɛn cɛ tiɛɛdä ka̱m ji̱ lo̱o̱ Kuoth Nhial, ɛn ŋa̱a̱thɛ ji̱ lo̱o̱ Kuothdä, luäkä a ɣä ca bi moc poc ɛ ji̱ tɛɛrä. Cä rɔ bi liak kɛ ɣä. Kä thilɛ ram mi ŋɛɛth ji̱ mi la tekɛ poc. Ka̱m kɛ poc gua̱n jiäkni mi thil ŋa̱th. Jakni ɣä kä ŋäc duɔ̱ɔ̱pdu lo̱o̱ Kuoth Nhial. Nyuthni ɣä duɔ̱ɔ̱p, nyuthni ɣä dupku. Bo̱thä rɛy thukä kɛ ɣöö ɛ ji̱n Kuoth ila kɛndä. Kɛ ɣöö ŋa̱a̱thä ni ji̱ kärɔa ni ciaŋ. Amen, amen, amen. Thank you. Mɛ canɛ riet tɔ̱ guic. Kɛl mi go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee brought to our attention. Ca wee rɛy palɛ kɔn, mi pal kɔn. Ca wee yiëë Kuɔth la wee riet kɔn wee kɛ nyɔk kɛ ri̱cni. Naŋdiɛn nhiam Kuɔth. Jɔɔcɛ lɔŋ in täämɛn ɣöö rɛy nɛɛni ti̱ti̱. Jɔɔcɛ kɛ nɛy ti naath bä ti ce̱tkɛ kɔn duŋdu, kɛ nɛy ti ca tëkdiɛn ca kɛ thok Kuɔth ɛ kɛn. Rɛy rietni tëë lat kɛn kɛ jɔɔcɛ lɔŋ ɣöö ci yiëë Kuɔth cɛ rietkiɛn cɛ kɛ ɣöö rieny kɛ cɛ kɛ ɣöö rialikä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ liŋ kɛ jɛ lɔŋ walɛ. Kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn thok Kuɔth duŋdu ŋäc kɔn in ɣöö cäŋ kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn thok Kuɔth bä. Rɛy ŋäthkädiɛn. Ŋot kɛ tekɛn kɛ ɣɔni kɛn nɛ nyin jiɛth kä lɔaac bi te jiäk kɛn kɛ bä. Rɛy tekädiɛn. Ɛnɔnɔ. Nyin dee kɔn ɛ jiäk kɛn ɣöö ɛn buk di̱n ɛmɛ cäŋ ca gɔ̱r ni kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä. Ŋot ɛ tɛkɛ te lat kɛ kɛn ɛ walɛ te ŋot ruac kɛ kui̱ ŋa, kɛ kui̱ tekädan. Cɛ mi canɛ wee mi kuɛn kɔn buk di̱n cio̱k 48. Buk di̱n cio̱k 48 verse 23. Ɛnɔnɔ. Ɛŋu mi dee kɔn ɛ jek thi̱n ɛnɔmɔ ɛn tämɛ. Jɔɔcɛ dee ni jek ɛn ɣöö ɛn ɛ kɔn lɛl ɛ luäk kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɔ. Verse 2 wä kä 3 cɛ wee ku palä mal ni liŋ. Kä gäŋ ni ji̱thku, kä gäŋ ji̱thku kɛ wiɛɛdä. Kɛ ɣöö ci tiɛɛdi thia̱a̱ŋ kɛ rik. Kä ci tëkdä thia̱k ni kɛ kɔaak. Ɛn wiee mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci Sabbath School lar ɛn te mi canɛ wee guic kɔnɛ. Dee ni jɛ lat ɛ wiee mi lot rɔ ni kɛ nɛy tëë kɔn cɛ rɔ lot kɛ kɔn bä ɛn walɛ. Thil ram mi dee riet ti lar ɛn walɛ ni ɣöö Kuoth Nhial ɛ ku ji̱thku rietdä. Ɛnɔnɔ ɛn ɣöö ci yiëë kɔn cikɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ diɛ wee riet ɛ lat kɔn kɛ mɛ walɛ. Ɛnɔnɔ. Ca wee cäŋ gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Ɛn di̱t ɛmɛ gɔ̱a̱r ɛn 3000 years ago ŋot ɛ bä. Tekɛn kɛ luɔt ɛ walɛ rɛy tekädan kä kɛn riet ɛ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ mi lat kɔn kɛ. Ɛnɔnɔ. Some mention hardship. La bo tha̱a̱ŋ din ruac kɛn kɛ kui̱ cucä. Tha̱a̱ŋ kɛn mi ruac kɛ bä kɛ kui̱ tɛth kä lɔaac. Tha̱a̱ŋ ca̱a̱k din bä wi̱i̱ni kɛn la bä rol kɛn ni Kuoth. Rol kɛn ni wä dee Kuoth kɛ dee kɛ luäk. Ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋ kɛn bä kap kɛn ni Kuoth Nhial. Kap kɛn ni ciöt Kuɔth Nhial kɛ kui̱ kä tin ci Kuoth kɛ lat kɛ nhök in ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɛ. Ɛnɔnɔ. Kä dee tɔ̱ nɛ nyɛn ta̱a̱ŋ dɔ̱ŋ tekɛ kɔn rɛy tekädan walɛ. Mi ci ker kɛ run waŋ kɛ dɔ̱ŋ deri ker kɛ deri Kuoth Nhial dee luɔc tɛth lɔaac kɛ bak in ci bak kɛ ji̱. Kä mi ci lɛ cuet ɛlɔ̱ŋ bɛ rɛy rik kä bä. Dee ŋut kɛ mi deri Kuoth Nhial bä dee luɔc, dee thiec kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri ji̱ ka̱m raar rɛy rik kä mɔ ti thi̱n ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö rɔ bä la gual dämandan. Ɛnɔnɔ, thank you. Bye. Ci Monday kɔ banɛ wä kä Tuesday.